Azul fell-awen. Azul imferǧen n terbaɛt n la JSK. Azul i Leqbayel anda ma llan. I tikkelt nniḍen ihi aql-aɣ nuɣal-d ar ɣur-wen akken ad d-nawi amaynut n terbaɛt n la JSK, wakken daɣen ad d-nettmeslayet ɣef liḥala tettidir terbaɛt-agi-nneɣ, d umaynut i d-yettilin am yal ass, aṭas n tedyanin i d-yettilin. Donc uqbel nebdu la vidéo-agi, ur tettut ara ad tabonnim di la chaîne, u ad tlaykim la vidéo-agi, ad wen-nini tanemmirt-nwen aṭas aṭas. Donc di tazwara, ad nessiweḍ leɛfu d ṛṛeḥma i umyurar n terbaɛt n la JSK n les espoirs, wagi d Arezqi Slaṭni, yewweḍ-n leɛfu Ṛebbi taṣebḥit n wass-agi. Neḍleb leɛfu d ṛṛeḥma, u ad nɛezzi tawacult-ines, s-nini lbaraka di leɛmur-nwen. U daɣen ad d-nesmekti akken tarbaɛt n la JSK d tin irebḥen tameddit n yiḍelli zdat terbaɛt n Celɣum Lɛid, sin yiswiyen ɣer ulac. Tarbaɛt n la JSK ihi i irebḥen timlilit-ines tamezwarut. Annect-agi d ayen yessefraḥen ay atmaten, imi ɣas contre la direction-agi nella, ɣas contre le CSA-agi, lameɛna nekkni mačči d imdanen-nni i yebɣan lmaḍerra i terbaɛt n la JSK. Donc annect-agi d ayen i ɣ-yessefraḥen. U nessaram akken tarbaɛt n la JSK ad txemmem igmuḍen ar zdat. Donc akken neẓra ay atmaten, tidyanin n le CSA mazal ad ttkemmilent, aṭas n lecɣal i d-yettbanen, yal tikkelt yetteffeɣ-d un autre sujet neɣ une autre fraude sɣur le CSA-agi, mi tura kumasint ad ttbinint txidas ssexdamen. Donc neẓra akken tebda-d si tferka terbaɛt n la JSK, neẓra akken i tt-istimin d wakken tella di la réalité, amek kecmen rran-tent si des actions daɣen, mačči d ayen yellan di lqanun. Syinna nufa-d akken finalement iɛeggalen n le CSA, s tedrimt-nni i d-ittruḥun sɣur le DJS, i wakken ad encouragin les athlètes nniḍen, ad encouragin les différents types n sport i yellan daxel le club amateur-agi, ttruḥun nutni ttxelliṣen yes les membres-agi. Annect-agi d waṭas n tɛeddiyat nniḍen, annect-agi d ayen i d-ibeggen le rapport n l'audit-nni i xedmen akken. Donc les commissaires aux comptes d wid d-ibeggnen tɛeddiyat-agi d-yellan. Tura le CSA ɣef uqerruy-ines Ǧaɛfer Ayt Mulud, la ssawalen i les commissaires aux comptes, la ttḥellilen di les commissaires aux comptes i wakken ad sen-d-ixdem un autre bilan, un bilan yelhan, i wakken ad t-appruvin, u ad t-sɛeddin, wagi d win n 2020, 2021. Donc asmi llan xeddmen tixeṣṣarin-agi, ɣilen d nutni i yeṭṭfen akk ddunit, la JSK rran-tt d ayla-nsen. Ass-agi tura ara ssawalen i les commissaires aux comptes, as-qqaren ilaq ad ɣ-terriktifyiḍ, ilaq ur d-tjebbdeḍ ara lecɣal-agi. U le commissaire aux comptes la sen-iqqar, asmi akken txedmem la réunion, le CSA, anda tappruvim le bilan n Ǧaɛfer Ayt Mulud, as-iqqar ulac, ur d-tsawlem ara i le commissaire aux comptes, xedmem-tt kan s tuffra, donc ass-agi il faut assumer les conséquences. U daɣen si lǧiha nniḍen neẓra akken aṭas n yimḍebbren, iɛeggalen n le CSA-agi, actuellement mačči dagi di tmurt i ttɛicin, wa di Kanada, wa di Fransa, wa di Lmarikan. Donc imdanen-agi i yellan ilaq ad ilin c'est des bénévoles, wa ad ttilin mi ara tili la réunion. Nutni xaṭi, atni di tmurt n Fransa, di tmurt n Marikan, en même temps ttwaxellaṣen s tedrimt i d-ikeččmen ɣer le CSA-agi, i wakken ad truḥ ɣer les différents sports i yellan. La JSK teẓram ay atmaten, ala la SSPA kan i yellan, ulac le handball, ulac ayen nniḍen. Donc ass-agi, au lieu ad kreyin s tedrimt-agi i sen-ttak le DJS, i sen-ttak la wilaya, i d-ikeččmen ɣer le club amateur-agi, i wakken ad kreyin des nouveaux activités sportives daxel le club amateur, nutni ala, tadrimt-agi ttawin-tt nutni, ttxelliṣen les membres-agi, neẓra iwumi ten-ttxelliṣen, ttxelliṣen-ten i wakken ad ǧǧen, ad susmen, premièrement, tis snat i wakken daɣen ad yeqqim Ǧaɛfer Ayt Mulud ɣef uqerru n la JSK, akken neẓra ilaq-at yiwen n lweqt akken i bɣan ad s-retirin le confiance, syin ad ẓren akk amek ttnuzun yimdanen ddaw n ṭṭabla. Donc ass-agi uɣalen susmen, appruvin-as i Ǧaɛfer Ayt Mulud le bilan-ines. Bla ma yeḥḍer le commissaire aux comptes, donc déjà la réunion i xedmen, ur ur tettwaḥsab ara. Donc, ar tura, ilaq i wakken ad approuvin, le commissaire aux comptes asen-iqqar ɣef le bilan n 2020, 2021. Imi mačči d kra ara yeddari, mačči d kra, txessarin i yellan daxel, tɛeddiyat i yellan ɣef lqanun i xedmen yimdanen-agi. Si lǧiha nniḍen, nekk aytmaten ayen iswehmen, iswehm-iyi Ǧaɛfer Ayt Mulud, après yeffeɣ-d, ala k-yeqqar, wigi d iɛdawen n la JSK i d-yessufɣen lecɣal-agi, jamais tessawel-iyi-d la gendarmerie économique, jamais ɛeddaɣ di l'enquête, jamais yella wacu d-yellan. Ad k-yeqqar d imdanen kan i yebɣan ad sabuṭin tarbaɛt n la JSK, d imdanen i ɣ-ikerhen. Donc, la preuve, aytmaten, akken mačči d imdanen i s-d-iceggɛen, donc, tagi d ddula i d-isteqsan ɣef ccɣel-agi, d ddula i t-id-ikonvokin, c'est la gendarmerie économique i t-id-ikonvokin, donc, à quoi ça sert ad tuɣalem ad teddawarem deg le sujet, u ad tnekreḍ daɣen ad d-tiniḍ ulac wi d-isawlen, jamais présentiɣ ar l'enquête. C'est pour ça i d-neqqar ay atmaten akken imdanen-agi ur ttsetḥin ara, imdanen-agi ur ttneḥcamen ara. Donc, lḥaǧa ad tt-twaliḍ s wallen-ik, nutni ad k-inin ala, ur d-telli ara. Lḥaǧa ad tɛelmeḍ yis, imdanen akk ɛelmen yis, nutni bɣan ad ffren, bɣan ad ddarin. Donc, am le CSA-agi, am le conseil d'administration-agi, ad xedmen lḥaǧa akken ur tt-nexdim ara, neɣ ad d-inin lḥaǧa après ad tt-nekren s yiman-nsen. Donc, actuellement, nutni ttnadin i wakken ad d-rebḥen lweqt, premièrement. Ttnadin i wakken les commissaires aux comptes-agi ɣilen ad sen-yapruvi ahat les bilans-nsen u ad yeddari annect-agi n tɛeddiyat. Imi tɛeddiyat-agi neẓra akken imdanen-agi ilaq ad ɛeddin en justice, premièrement. U akken neẓra daɣen, le 20 octobre-agi ad tili la réunion extraordinaire terbaɛt n la JSK. Annect-agi i d-yekkan sɣur l'ordre, le DJS Tizi Uzzu. Et en même temps, ad yili le DJS, ad yeḥḍer la réunion-agi, i wakken ad xedmen ɣef les bilans-agi, ama d wigi n 2020, 2021, ama wid uqbel. Donc, aṭas les enquêtes ara d-yilin, u ad ttwabdarent di la réunion-agi. Donc, neẓra akken le CSA-agi ur yesɛi ara abrid nniḍen, abrid-ines atan iwweḍ-d ar la fin, donc, d rrwaḥ-ines kan i d-yeqqimen tura, même ad d-yuɣal, ad d-uɣalen des nouveaux membres le CSA, ad d-yuɣal notre président du CSA, mais neẓra akken mačči majoritaire ay yuɣal, donc, annect-agi d ayen yelhan, d ayen ara s-d-ifken un nouveau souffle i terbaɛt n la JSK, d ayen ara yeǧǧen l'ouverture neɣ l'augmentation de capital, c'est une nécessité, imi ad tekkseḍ 95% n les actions. Les actions-nni swayes tefrudi le CSA tuɣal majoritaire, donc automatiquement la JSK ilaq-as l'ouverture de capital. Annect-agi n-ad aytmaten, d ayen ad d-yawin lfayda meqqren i la JSK. Imi ma yella l'ouverture de capital, donc ad ilin yimdanen ijdiden ara d-ikecmen, ad yettwakkes leḥkem n le CSA-agi, donc, d ayen yelhan s waṭas. S wakkagi ihi, newweḍ-d ar taggara n la vidéo-agi, nessaram-awen iḍ aseɛdi ameggaz, ur tettut ara ad tabunim di la chaîne, u ad tlaykim la vidéo-agi ma teɛǧeb-awen, ad wen-nini tanemmirt-nwen aṭas aṭas i wigad i ɣ-yettɛawanen, i wigad i ɣ-d-yettaken afud am yal tikkelt, tanemmirt-nwen.